Kayak apa komentar Amang Rusi mengenai haulan Abah Guru nang tahun ini ditiadakan pulang Amang Rusi? Amun tahun ini ditiadakan, mudahan nih tahun 2022 kina kawa sudah haul akbar. Kada apa-apa, kita kan tahunnya masih kawa mahal di daerah masing-masing. Sebelum ada pengumuman resmi haul ditiadakan nih Pang Amang Rusi, ada sempat berencana hendak bapak. Ulun nih ada pang sempat terpikir hendak membuka toko baju muslim lawan berjualan tapi bihais. Daripada baranai di MotoGP ketia sudah pensiun juga. Biasanya sasak hibak bakasak-kasak tupang toko baju muslim nih orang belanja bila para haulan. Rencana selain membuka toko baju Pang apa Mang? Hendak bisnis berjualan minyak harum. Ulun ngarani Ami Ali Ami Rosi Parfum. Ya pak. Ya pak. Mun para haulan nih berjualan minyak harum mesti lingis sampai ke palis-palisnya biar kada usah bahadihan almanak gin. Lingis aja. Nah itu Pang le Amang Rusi. Tapi kenyataannya haulan ditiadakan tahun ini. Nang nyata gasan kemaslahatan kita sabartaan juga. Jadi berhubung haulan ditiadakan, kayak apa juga kelanjutannya rencana pian tadi tuh Amang Rusi? Kita manusia nih hanya kawa berencana ya kalau sewaji. Hendak membuka toko baju muslim untuk minyak harum, katanya belum ada modalnya juga. Nah, taga mah hayal-hayal benerai kan? Modal kawin aja belum ada lagi. Ajak mun kayak ulun berjualan almanak aja sudah, bahadihan minyak harum.